Pertama, Jamadi Badri. Apa kata Jamadi Badri? Assalamualaikum Ustaz. Membaca Al-Quran tanpa mengikut hukum tajwid yang betul, maka dikatakan si pembaca akan berdosa. Mohon inspirasi dari Ustaz. Bagaimana pembaca yang lemah tajwidnya dan masih lagi belajar tajwid? Adakah beliau perlu tunggu dahulu sehingga bacaan tajwidnya betul baru dia baca? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Islam adalah satu agama yang mengakui kesempurnaan itu berlaku setelah kita melalui step by step yang kurang sempurna. Ustaz ulang sekali lagi, ini prinsip. Ada seorang qari dari Kedah, Ustaz Ismail Hashim kalau tidak salah. Yes, Ustaz Ismail Hashim kalau tidak salah, qari. Kalau tidak salah tidak kurang 7 kali musabaqah tilawatul Quran. Beliau johan terus. Apakah beliau menjadi johan 7 kali terus menerus itu begitu lahir dah lancar baca Quran? Setuju tak kalau Ustaz katakan dulunya ketika kecil juga pernah salah tajwidnya sehingga barangkali dipukul oleh ibu atau guru mengajinya? Kemudian menjadi sempurna. Kemudian lebih sempurna, lebih sempurna, lebih sempurna. Tak ada orang lahir dah sempurna. Sebagaimana tidak ada orang yang lahir sudah langsung berjalan. Kita yang sudah dewasa, tua ini, berjalan dengan tegak ini, betul tak bermula daripada telentang, kemudian menelungkup, kemudian berdiri, jatuh, kemudian berjalan, jatuh, berjalan, jatuh, barulah tegak. Itu sebabnya berbalik kepada pertanyaan. Kita tidak boleh, walaupun Ustaz katakan kita hendaklah dahulukan taubat dari ibadat. Tak boleh seseorang mengatakan, "Fulan, mengapa kamu tidak salat? Mengapa kamu tidak puasa? Mengapa kamu tidak tutup aurat?" Aduh, aku belum habis lagi lah tobat, macam mana tidak beribadat? Kan kita disuruh tobat dulu. No. Memahami ayat itu, tobat didahulukan, kemudian ibadat. Ibadat mesti dilakukan walaupun di saat itu belum sempurna. Walaupun ketika itu belum sempurna. Nah, dalam hal mengaji, selagi kita mau belajar tajwid, salah membaca tak dosa. Selagi kita bersedia ditegur, kita bersedia diperbetul. Itu sebabnya belajar Al-Quran mesti talaqi. Talaqi. Tak boleh belajar Al-Quran melalui video. Tak boleh belajar Quran melalui CD. Sebab video, kaset, CD tidak akan dapat menegur bila kita ulang dalam keadaan salah. Ini namanya talaqi. Talaqi ini berjumpa dengan guru. Itu sebabnya dalam ayat tadi, masih ingat? Ya ayyuhal insan, hai manusia, innaka kadihun ila rabbika famulaqi. Engkau bersungguh-sungguh menuju Tuhanmu dan kamu akan temui apa yang kamu buat itu. Famulaqi dari kata liqa. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, till meet you again selalu disebut dengan liqa. Ila liqa. Liqa itu
Talaqi maknanya belajar Quran mesti jumpa guru. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sin itu tak macam itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ada mat. Bismillahi. Jangan baca Bismillahirrahmanirrahim. Him mesti dipanjangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Itu namanya talaqi. Jangan bimbang kalau kita membaca masih lagi kurang lancar. Coba dengar hadis Nabi. Man qara'al Qur'an wa huwa mahirun lahu fahuwa ma'al kiramil bararah. Siapa yang membaca Quran dengan mahir, fasih, lancar, dia akan bersama malaikat kiramil bararah, yaitu malaikat yang turun dari langit. Begitu tinggi derajatnya orang yang membaca Quran dengan fasih dan lancar. Wa man qara'al Qur'an wa huwa yatata'ta bihi falahu ajran. Siapa yang membaca Quran dengan terbeta-beta, tersangka-sangka, tidak lancar, tapi ingin juga belajar dan membaca, dia dapat ganjaran 2 kali ganda. Dia dapat ganjaran double. Begitu kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dengan syarat, bila kita belajar ternyata ada kesalahan, orang tegur, jangan marah. Ucap terima kasih. Betulkan bacaan. Yes, itu secara singkat jawaban Ustaz. Tidak salah kalau kita baca lalu ada yang salah. Tidak dosa, sebab itu kita belum mahir lagi. Tapi dengan syarat, kita kena belajar. Dan apabila ditegur oleh seseorang, makhrajnya salah, kita hendaklah terima dengan lapang dada. Wallahu a'lam. Yang kedua, my Sajan. Assalamualaikum Ustaz. Saya mohon pencerahan Ustaz. Surat Hud ayat 113. Surat Hud ayat 113. Okey. Kita lihat surat Hud ayat 13. Hud surah yang ke-11. Ayat yang ke-13. 113. Ustaz hafal ayat 112-nya. Yang ditanya 113. Ustaz sebut dulu ayat sebelumnya. 112. Fastaqim kama umirta. Hendaklah kamu istiqamah sebagaimana kamu diperintahkan. Itu satu ayat sebelum 113. Itu sebabnya Nabi pernah ditanya oleh Abdullah bin Mas'ud, "Ya Rasulullah, mengapa rambut Tuan lekas beruban? Mengapa rambut Tuan lekas beruban?" Apa jawab Nabi? Jawab Nabi, "Syayyabatni Hudun wa akhawatuha." Yang membuat aku ini cepat beruban, kelihatannya nampak tua, adalah Hud dan kawan-kawannya. Apa maksud Hud yang membuat Nabi jadi lekas tua? Kata ulama hadis, yang dimaksudkan oleh Nabi Hud itu adalah ayat 112 surat Hud. Ini tidak ditanya oleh Dr. Maimunah. Dr. Mai Sajan ini nama lengkapnya Dr. Maimunah. Salah seorang jemaah. Apa maksud ayat 113? Sebelum Ustaz ulas itu, Ustaz ulas dulu ayat sebelumnya, 112. Kata ulama hadis ketika mensyarahkan jawaban Nabi, yang membuat aku ini lekas beruban
adalah Hud dan rakan-rakannya. Hud maksudnya surah Hud. Rakan-rakannya yaitu surat Al-Infitar, surat Al-Insyiqaq termasuk ini. Surat Al-Mutaffifin, surat Al-Qari'ah, surat Al-Waqi'ah, itu rakan-rakan surat Hud. Karena banyak menyebut tentang hari akhirat. Kita bila banyak ingat hari akhirat, memang kita biasanya menuju kepada ketuaan. Fikir banyak, akhirnya berobanlah. Adapun maksud Hud itu, kata ulama hadis, adalah surah Hud ayat 112. Ini dia. Nah, apa dia ayat 112 sebut? Fastaqim kama umirta. Hendaklah kamu istiqamah terhadap apa yang Allah perintahkan. Itu sebabnya kata ulama akidah, buat suruhan Allah tidak susah. Kalau suruhan Allah itu dibuat sekali-sekala, tapi berterus-terusan secara konsisten, yang kita sebut istiqamah, itu yang susah. Meninggalkan larangan Allah tidak susah. Kalau meninggalkan larangan Allah itu sekali-sekala. Tapi berterus-terusan atau istiqamah menjauhi larangan Allah, itu yang susah. Yes, itu maksudnya. Yang membuat aku ini kelihatan lekas berubahan adalah surat Hud ayat 112. Begitu ulasan dari ulama hadis. Baik, kita tinggalkan itu. Kita coba jawab semampu yang boleh apa yang Dr. Maimunah tanyakan. Adapun ayat setelah itu, ayat 113, janganlah kamu cenderung kepada orang-orang yang zalim yang menyebabkan kamu disentuh api neraka. Sedangkan kamu tidak mempunyai seorang penolong pun selain Allah, sehingga kamu tidak akan diberi pertolongan. Hadirin dan hadirat, apa makna zalim? Untuk menyenangkan pemahaman, mudah saja. Lawan zalim adalah adil. Lawan zalim adalah adil. Kita tidak akan faham makna zalim kalau tidak faham dulu makna adil. Ustaz dah jelaskan dalam surah Al-Mutaffifin. Celakalah bagi orang yang curang dalam timbang menimbang, takar menakar. Ustaz ada jelaskan makna adil itu. Bukan maknanya bila menimbang sama berat, bila mengukur sama panjang, bila membagi sama banyak, bukan. Adil dalam Islam bukan dengan makna itu. Adil dalam Islam dengan makna, adil dalam Islam dengan makna meletakkan sesuatu pada tempatnya. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surat Al-Maidah, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun." Siapa yang berhukum tidak dengan hukum Allah, merekalah orang yang zalim. Apa sebab? Apa sebab? Kalau komputer, kalau handphone, kalau aircon, kita perlu tak buku panduan ketika membeli peralatan elektrikal ini semuanya? Buku panduan dari mana? Dari kilang yang membuatnya. Mengapa kita begitu yakin dengan panduan yang dibuat oleh kilang jenama tertentu? Karena dia yang buat. Dialah yang lebih tahu. Kita punya Samsung. Lalu kita ambil buku panduan dari BlackBerry.
iPhone, hancurlah. Tak akan dapat berfungsi. BlackBerry, Samsung, model sekian, mesti buku panduan model sekian. Nah, kita semua made by Allah. Allah turunkan kitab Al-Quran. Lalu kita abaikan. Tapi bila Al-Quran kita jadikan panduan, betul tak bermakna kita telah meletakkan sesuatu pada tempatnya? Itu namanya adil. Oleh sebab itu, bila Al-Quran tidak dijadikan pedoman, kita termasuk orang yang zalim. Zalim maknanya meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Jadi ringkasnya, Nabi ada sebut, Az-zulmu salasa. Zalim ada 3. Zalim yang Allah tidak akan ampun, iaitu syirik. Yang kedua, zalim yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak, iaitu dosa-dosa kepada Allah selain syirik, berzina, minum arak, berjudi. Dan yang ketiga, zalim yang Allah berlepas diri daripadanya. Allah tak mau campur, iaitu zalim insan kepada insan yang lain. Oleh sebab itu, kalau syirik itu adalah zalim nomor 1, boleh tak dikatakan orang kafir itu sebenarnya zalim? Sebab adilnya, yakin Allah cipta dia, tauhid rububiyah, mengadakan segala keperluan dia, juga rububiyah. Allah pula maha pengasih, maha penyayang, maha adil, maha bijaksana, tauhid asma' wa sifat. Lalu yang disembahnya lembu, lalu yang disembahnya batu patung. Yang namanya adil, kita umat Islam sembah Allah sahaja. Kan namanya adil, karena meletakkan sesuatu pada tempatnya. Oleh sebab itu, bila kita menyembah kepada selain Allah atau menyekutukan Allah, zalim. Orang kafir termasuk zalim tak? Zalim. Karena tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu sebabnya nasihat pertama Luqman pada anaknya, Ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim. Hei orang-orang yang beriman, maaf, hei anakku, jangan kamu buat syirik. Karena orang syirik itu adalah zalim yang amat besar. Semua orang kafir adalah zalim. Dari sudut, mereka tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya. Mereka tidak sembah Allah. Walaupun kita disuruh supaya berlaku adil hatta terhadap orang kafir, tetapi ada batas-batasnya. Bila orang kafir itu justru menginjak kepala umat Islam, bila orang kafir itu dengan suka menghina umat Islam, mempertikaikan Islam sebagai agama negara, golongan itu tak patut kita bantu. Sebab mereka orang yang zalim. Ayat melarang kita membantu orang yang zalim. Wallahu a'lam. Itu pandangan Ustaz. Pertanyaan berikutnya. Jo Dija, soalan Ustaz. Lagu Malaysia bermula dengan Demi Negara. Macam mana Ustaz yang kita terpaksa menyukai lagu itu? Nah, hadirin dan hadirat, huruf qasam ini maknanya sumpah. Dalam bahasa Arab, huruf qasam ada 3. Waw, huruf ba, huruf ta. Waw, sehingga kita sebut wallahi, billahi, tallahi. Cuma bahasa kita selalu artikan dengan demi. Tapi bukan semua demi yang kita katakan itu membawa makna sumpah. Oleh sebab itu, sebagai contoh, sepakat ulama mengatakan tidak salah
kita katakan kepada manusia beberapa sifat Allah. Asalkan dalam minda kita, kita dah set sifat itu tidak sama dengan sifat Allah. Kita ada katakan Allah Maha Agung. Kita juga katakan kita punya raja atau sultan Maha Agung. Tapi tidak sedikit pun dalam minda kita, kita tidak menyamakan sultan kita dengan Allah. No problem. Salah satu panggilan untuk Allah adalah Maula. Maula. Kita juga sebut Nabi Muhammad Maula. Tapi kita sedikit pun tidak menyamakan antara Allah dengan Nabi Muhammad. Malah mereka yang lulusan dari India atau Pakistan selalu disebut dengan Maulana, Maulana. Tapi sedikit pun dalam minda kita, kita tidak samakan antara Maulana, Maulana dengan Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, penggunaan demi negaraku dengan tidak bermaksud sumpah, itu tak ada masalah. Itu pemahaman Ustaz. Yang terakhir, Mat Rajang Sibu. Assalamualaikum Ustaz. Ada pencerahan Uday setahun yang lalu tentang Ratib Al-Atas, di mana Uday seperti tidak menggalakkan mengamalkan ratib tersebut. Bagaimanapun ustaz-ustaz kita menyenaraikan amalan ini untuk dilakukan antara waktu Maghrib dan Isya. Adakah amalan ratib ini perlu hendak saya teruskan? Ya, andai kata Mat Rajang pernah baca, Ustaz sudah sebut hujah-hujah dan dalil-dalilnya. Kita disuruh mendengar, tapi untuk diikuti, hendaklah ikut mana yang terbaik berdasarkan ayat 17-18 surat Az-Zumar. Fabashshir ibadil ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Lalu dia ikut mana yang terbaik. Ustaz selalu sebut, yang terbaik itu bukan siapa yang cakap, tapi kekuatan hujah dan dalilnya. Ustaz dah bawa dalil-dalilnya. InsyaAllah Ustaz minta tim Ustaz cari balik tulisan Ustaz setahun yang lalu itu untuk dimuatkan di dalam page Ustaz untuk dibaca oleh semua jemaah. Nilailah dalil-dalilnya. Ingat ya, beramal bukan berdasarkan siapa yang cakap. Walau dia tinggi macam manapun ilmunya. Tapi kita mesti kembali berpuas hati atau tidak dengan hujah-hujah yang Ustaz sebut. Itu hidayah masing-masing. Kalau Ustaz ditanya, Ustaz sampai hari ini, Ustaz tetap berpandangan better kita amalkan wirid pagi petang Rasulullah cukup lengkap dengan dalil dan fadilatnya. Sedangkan amalan-amalan yang digalakkan, apalagi ada unsur-unsur yang kita yakin tidak sepatutnya dimasukkan di dalam ratib tersebut. Ini yang Ustaz bimbang. Dia sama dengan jawaban Ustaz semalam. Orang tanya tentang berzanji. Ustaz tak mau mempertikaikannya, tapi Ustaz berani mengatakan, kalau baca Quran, baca hadis Nabi, itu adalah lebih baik daripada kita baca berzanji. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nanti Ustaz minta tim tolong cari bab itu dan masukkan dalam page. Silakan untuk menilai. Dan kalau ingin tanya seterusnya, sila tanya nanti. Baik. Yang terakhir. Oh, ada tambahan satu lagi. Raja Amir. Siapa sebenarnya golongan yang mendirikan salat tapi dilaknat atau dimurkai oleh Allah?
Jazakumullahu khairan di atas pencerahan Ustaz. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, dalam surat Al-Ma'un Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Kecelakaan besarlah terhadap orang-orang yang salat, yang lalai dari salatnya. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Oleh sebab itu, kita apabila membaca surat tersebut, jangan wakaf, jangan stop pada lil musallin. Ini telah dimanfaatkan oleh orang-orang komunis Indonesia zaman dahulu. Mereka buat kain rentang sebesar-besarnya. Disebut dan ditulis ayatnya, Fawailul lil musallin. Sampai situ saja. Kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang salat. Tengok, Quran ada sebut. Untuk apa kamu salat? Itu sebabnya kata ulama tajwid. Kata ulama tajwid, kita apabila membaca Quran, jangan wakaf sebelum illah. Ustaz buat contoh. Innal insana lafi khusrin. Kan ada illah sebelumnya. Tidak baik kita berhenti pada khusrin. Sebab bila berhenti pada khusrin, maknanya sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam keadaan merugi. Bila wakaf, bila full stop di situ, maknanya semua manusia rugi. Padahal Allah Subhanahu wa taala membuat pengecualian. Oleh sebab itu, bacaan yang paling baik, Innal insana lafi khusrin illa, di situ. Atau sambung, fawailul lil musallin alladzina maaf. Innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu. Baru diulang balik. Illa alladzina amanu wa amilus salihat hingga akhir. Mesti ditambah dengan illa. Contoh lain surat At-Tin. Summa radadnahu asfala safilina illa. Mesti illa tambah. Sebab bila sampai asfala safilin, sesungguhnya kami jadikan manusia dalam bentuk yang paling cantik. Kemudian kami humban mereka ke dalam kerak neraka. Padahal ada yang dikecualikan oleh Allah. Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Kecuali yang tidak dihumban itu orang yang ada iman dan amal saleh. Sebagai contoh. Itu sebabnya komunis gunakan ayat itu tu untuk mengkelabui umat Islam. Celaka orang-orang yang salat. Padahal ada sambungannya. Orang yang salat yang macam mana? Alladzina hum fi salatihim sahun. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Yang lalai dari salatnya. Salat tapi pada akhir-akhir waktunya. Salat lalai dalam salatnya. Tidak tumakninah. Salat begitu takbir, ingat story-story lama. Tidak ingat yang dia itu dalam salat. Itu maknanya orang-orang yang salat macam itu tu orang yang akan celaka. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, seburuk-buruk pencuri adalah orang yang mencuri dalam salatnya dan orang yang mencuri dalam wuduknya. Maknanya wuduknya tak sempurna, salatnya tak sempurna. Itu yang Ustaz maksudkan. Mudah-mudahan
Raja Amir, kita tidak termasuk ke dalam golongan itu. Kita senantiasa terikat dengan sabda Nabi, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana tengok aku salat. Yaitu salat mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita perkatakan pada hari ini ada jugalah manfaatnya. Segala yang baik datang daripada Allah. Di sana sini ada kekurangan dan kekasaran. Minta maaf, itu dari kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.